Wano wetulaga. Nakumbanamo. 70 years old man. Ehe, weta museo. Bona namakhwibila nabela ni khavera akha paka eno. Ila khubone tsore mukabati. Eh. Wa papa. Wa papa. Watandikha watandikha shina shokhunangila. Wamanyile nga mayi lunda akoboleyo wagelesemo wabona TV ate wamulesa. Uri mawo akoboleyo wamulilwana khubona TV. Like that. Papa kanihambola mba namanyalisa ubole. Can it happen? We umungwanyi. Umungwanyi. Wano wetulaga. Umukhasi yanichesa khunyima. Umungwanyi. Mawo mwene ali waye. Ali mufumbilo. Tsotso mulange. Atsi wagelesemo khubona TV. That is a miracle. Anichesa khunyimakho. We umungwanyi. Omai. Eh, papa ali ulanga. Mbo mwene amanyile aliena bali wachile. Wagelesemo ubona TV.